Merhaba çocuklar. Hepinize öncelikle çok güzel, sağlıklı, mutlu bir hafta diliyorum. Şimdi biz bu yaklaşık salgın olduğun süreçte 3. sınıflarla beraber 7. ünite In My City benim şehrimde konusunu işliyorduk. Sonra okullarımız tatil oldu bildiğiniz üzere ve konu aslında tam bitmeden bile yarım kaldı. Şimdi öncelikle ben hepinize hem ailelerinize hem size yani videoyu izleyip ödevlerini benimle beraber takip eden, EBA'sını, EBA'daki dersleri takip eden herkesi tebrik ediyorum. Yani bu sancılı süreci el birlik geçmeye çalıştık elimizden geldiğince. Eksiğimiz, hatamız olabilir de hani sizin de bizim de ama sonuçta bizim seneye gene beraberiz. Bunları telafi etmek için bol bol vaktimiz var. Niye bu konuşmayı yapıyorum? Çünkü artık 10. üniteye başlıyoruz çocuklar. Yani yavaş yavaş aslında bitiriyoruz. Hani zaten okulun kapanmasına da az bir süre kaldı. İnşallah seneye 4. sınıfta sağlıklı bir şekilde dinlenmiş, hazır, böyle çok özledik biliyorum ben de sizi, siz de bizleri, okulumuzu çok özledik. Tekrar buluşmak nasip olur hepimize. Şimdi son üniteye başlayalım yavaştan. Evde şansımıza 2 tane afiş buldum. 2 afişten de rahat rahat göstereceğim. Konumuz Nature. Unit 10. 10. ünite. İngilizce'de son konumuzdu bu çocuklar. Nature doğa demek. Doğadaki belli başlı hayvanları hani yaklaşık kitabımızda şuradan bir bakayım 9 tane vermiş. 9 tane belli başlı hayvanları öğretiyor. Bazılarını biliyoruz, bazılarını yeni öğreneceğiz. Hadi üstünden bir geçelim. Şuradan başlayalım. Pigeon, güvercin. Pigeon. Bir tık zor bir kelime bu. Bunu 2. sınıfta görmüştük. Frog, kurbağa. Hatta 2. sınıfta öğrencilerim hatırlayacak vrak, frog falan diye telaffuz ediyorduk. Bu yeni bir hayvanımız. Ladybug yani uğur böceği. Çok da şirin, sempatik bir hayvan. Bu martı çocuklar seagull. Şimdi martı genelde denizde olur ya, sea de deniz demek. Bize buradan bir ipucu versin martı. Bunu 2. sınıfta öğrendik. Bee, arı biliyorsunuz. Evet, biraz daha büyük hayvanlara geçiyoruz. Shark, köpek balığı. Biraz tehlikeli bir tür olandı. Whale, balina. Hatta böyle kafasından pıt pıt su falan da fışkırtıyor bazı türler. Whale, balina. Sonra dolphin, yunus. Çok cana yakın insan dostu bir hayvan. Bunlar biraz daha denizlerde yaşayan daha büyük hayvanlar. Bir de burada aslında bizim kitabımızda yok ama neden öğrenmeyelim? Sea deniz, horse da at, deniz atı diye birleştirmiş. Afişimde bu hayvanları görüyorum ilk afişimde. Şimdi müsaadenizle şu ilk afişimi kaldırıyorum masamda. Bir tane daha afiş buldum evde çocuklar. Burada da bir deniz kızı oturmuş. Çok da güzel bir çizim. Ben çok beğendim çizimi. İnşallah siz de beğenirsiniz. Unit 10 Nature 10. ünitede belli başlı hayvanları vermişler. İlk buradan başlıyorum. Bee arıydı. Bee arı. Şöyle devam edelim. Şunları en son geçeyim. Ladybird. Bu iyi oldu. Ladybird de uğur böceği. Ladybug da uğur böceği. Hiç fark etmez. Başında lady varsa uğur böceği diye sayabilirim. Seahorse deniz atı. Biraz zor bir kelime demiştim. Pigeon güvercin. Frog geçen neden biliyorum. Kurbağa. Seagull başında deniz var demiştim. Denizde olan bir kuş. Martı. Sonra çocuklar 3 tane daha büyük deniz canlılara geçelim. Dolphin, yunus, whale, balina, shark, köpek balığı. Zaten söylerken biraz böyle bir shark hani korkutucu bir tını geliyor insanın da ağzına. Şimdi şu afişten sonra ben aynı dersteki gibi bu şeyleri hayvanları yani doğadaki bulunan hayvanları not ettim. Kitabımızda geçenleri de tek tek baktım hangisi bizim kitabımızda var hangisi yok. Onları beraber bir üstünden geçelim. Bir arı var. Ben söyleyeyim B diye sen de içinden ya da sesli olarak fark etmez nasıl rahat ediyorsan 3 kere B diye telaffuz et, tamam mı? B. İkinci hayvanım biraz büyük hatta demiştim. Çok dost canlısı, insan canlısı demiştim. Dolphin. Üçüncü hayvanımı çocuklar ben nereden biliyorum? 2. sınıfta öğrenmiştim. Frog. Şimdi bu 4. hayvanımı çocuklar ben afişlerde gösteremedim, yer almamıştı ama kitabımızda var. Bear ayı demek. 3 kere söyleyelim. Bear. 5. hayvanımız ilk afişte görmüştük. Ladybird, uğur böceği. Ladybird. 6. Hatta başında deniz var. Denizde olan bir kuş demiştim. Seagull.
Yedincisi, bu ünitede belki birazcık unutulabilir bir hayvan. O yüzden dikkat edelim. Çok çevremizde de görüyoruz güvercin her yerde ama biraz yazılışı falan bir tık zor. Dikkat edelim bu güvercin kelimesine. Pigeon. Pigeon. Evet. Söylerken biraz korkutucu bir tını geliyor demiştim. Shark. Ve sonki hayvanım da kitabıma göre böyle kafasının üstünden dedim su taneleri çıkabiliyor, fışkırtabiliyor. Whale. Şimdi ben bu şekilde aynı size gene yollayacağım çocuklar sınıf WhatsApp'larınıza. Lütfen son kez bir daha yazı işimiz yok. Son kez tertemiz bir sayfaya şöyle kırmızı kalemle satır atlayarak benden çok daha güzel yazılarınız hepinizin birer kere yazalım. Ondan sonra da lütfen 5 kere yazalım. Yani bunları son kez yazıyoruz. Artık bu dönem işimiz bitti. Seneye Allah nasip ederse okulda buluşunca tekrar başlayacak yazı işleri. Şu anlık bitti. Şimdi elimde kaynaktan bir iki sayfa egzersiz yapalım ki daha da iyi konu pekişsin. Bee arıydı. Dolphin yunustu. Frog kurbağa. Shark köpek balığı. Bear ayı. Bu kanguruyu da almış, kitabımızı almamış ama bizim için sıkıntı yok. Zaten Türkçe'de çok benziyor. Geçen yıldan da hakimiz. Kanguru. Ladybird, uğur böceği. Pigeon, dikkat edin demiştim bu kelimeye, güvercin ve en sonunda whale, balina görseli koymuş kitap bize. Sayfa çevirelim çocuklar. Eşleştirme vermiş. İlk zor dediğimi pigeon'la eşleştirmiş. Sonra köpek balığı biraz dedim böyle sert, soğuk, korkutucu bir şey veriyor. Hangisiydi sizce? Bir bakın bakalım. Evet, L diyenler doğrudur. Ayı. Yeni öğrendik ayıyı. Şöyle bir arkadan bir kopya çekelim. Ayı. Ayı. Evet, bear. Çok güzel. Ayı. Arı. Geçen yıldan öğrenmiştik çocuklar. Biraz hafızaları zorlayalım. Arı. Evet, bee. Sonra buradan devam edelim. Bu Yunus. Dolphin. Şurada saklanmış dolphin. Yeni öğrendiğimiz çok şirin bir hayvan. Uğur böceği. İki türlüsü de olur demiştim. Ladybird. Direkt B'den başlamış. B yazıyoruz. Bunu zaten biliyoruz. Türkçe'de aşırı benziyor. Direkt şurada ipuculu halde durmuş. Kanguru. Evet. Sonra kurbağa. Frog. Çok güzel. Geçen seneden hatırlayanları tebrik ediyorum ayrıca. Ve son hayvanımız da çocuklar balina. O da şurada K'da gizlenmiş duruyor. Peki. Şurası boyama. Burayı yapamayız da şurayı bir yapabiliriz. Hangisi doğruysa, hangi görseldeki doğruysa tik atacağız. İlki it's a dolphin. Bu bir Yunus diyor. Yunus görseline tik atmış. İkincisi de benden ne istiyor? It's a pigeon. Pigeon. Düşün bakalım hangisi? Hangi görsel doğru? Pigeon. Birazcık zor dedim. Evet, güvercin. Çok iyi. Yeni öğrendiğim bir hayvan daha geliyor. It's a ladybird. Ladybird. Çok şirin bir hayvan. Uğur böceği. Ve son hayvanım da it's a shark. Shark. Köpek balığı. Çok ama çok iyi. Burada da yazılışları verilmiş. Bir iki tanesini yapalım çocuklar vaktinizi çok almadan. Arıyı biliyorum zaten. Bee. İkinci hayvanım yeni öğrendim dedim. Şuradan hemen göstermek istiyorum. Yeni öğrendim dediğim Ladybird. İkinci hayvanım. 2. Şurada Lady Bird. Üçüncüsü balina neydi? Evet, zaten 2 harfi çıkmış. Whale. Şöyle yerleştirdim. Dördüncüsü birazcık korkunç bir hayvan demiştim. Böyle söylerken tınısı demiştim. Unutanlar için şuradan bir bakalım ona. Shark. Çok güzel. Shark. Yeni öğreniyoruz, unutabiliriz. Hiç de bilemeyebiliriz. Hiçbir problem yok. Kendimizi asla kötü hissetmiyoruz. 5. Çok insan dostu Yunus balığı. Nasıl da arkadan bakabilirim. Evet, dolphin.
6. 6 çok kolaydı. Kanguru. Yani Türkçe hemen hemen dedik. Yazılışı çok benziyor. 7 ayıydı çocuklar. Ayıydı. Gene arkadan size göstermek istiyorum. Unutanlar olmuş olabilir. Aferin size. Bear. Unutmadan bilenleri tabii ayrıca tebrik ediyorum. Bear. 8. Bir tık dikkat edin buna demiştim. Biraz okunuşu ve yazılışı bazen sıkıntı olabiliyor. Pigeon. Güvercin. Bizim de çevremizde çok fazla gördüğümüz bir hayvan aslında. Ve onu ikinci sınıftan çok iyi biliyorum, biz hepiniz biliyorsunuz. Frog. Evet çocuklar, şimdi yazı ödevimiz var. Bir de ben size bu konuyla alakalı alıştırma sayfaları yollayacağım. Onları da bu bir hafta boyunca kendinizi yormadan, üzmeden böyle ara ara tamamlarsanız çok sevinirim. Hepiniz kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi çok özledim.